Sile, welcome sal, a rak zohtu nan zaten. Tusun kan zoh dingmi cu D major scale a si ding. Kan dunglam ah kha C major scale kan rak zoh zo ih cule basic scale tiin kan rak sim ih cule major scale ih formula tla kha kan rak sim. Cumi kha hinah ka rak ngan vek hin, kan rel cia zo vek khan C major ah khan cun no flat, no sharp a si. Curuangah staff note malte ka theihmi ah staff note ah khin C major hi, C major ih chord an nganmi, hla note an nganmi ah, a key signature ah khan zianghman a um lo. Flat tla um lo ih sharp tla um lo. Cumi cu ziangahtile amah ah C major scale ah khan, basic scale ah khan no flat, no sharp a si ruangah a si. Ih tusun ih kan zoh dingmi cu himi formula, major scale formula, tone, tone, semitone, tone, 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 semitone hmangin D major scale kha a lungfang tete kha kan hawl suak ding. Tu ah hin D, E, F, G, A, B, C, D tiang ka ngan. Himi umzia cu do, re, mi, fa, sol, la, ti, do ti ding a si. Asinain himi hi a famkim lo. Ziangahtile tu hi hivek ciacia hin piano parah vun tum zik sehla a aw a lai ṭheh ding. D kha D vek ih kan tum ih E kha E vek kan tum a si ahcun ziangahtile himi formula hi kan hmang lo. A dik hrih lo. Curuangah tu ih himi umdan hi a umdan ahcun hinah ihsin hin a si ih D le E kha tone a si. Cule E le F kha semitone a si. E le F hi original ah semitone, cumi umzia cu E le F chord karlak ah lungdum pakhat hman a um lo tinak. Cumi kha D major scale kan hawl duh tikah cun himi D le E, himi hi pakhatnak a si, pakhatnak cu tone. Hinah hin tone kan duh sal. Tone kha kan mamawhmi a si. Asinan a original ah khan E le F ah khan semitone lawng a si. Curuangah himi pahnih karlak hi tone siter dingin cun F hi sharp kan vun bet a ṭul. Curuangah F sharp ah a rak cang ding. Cumi a si. Cule F sharp cu F lungvar par cia ih a hmailam par cia ih a lungdum kha a si ding. Cumi lungdum ṭheh cia ah G a rung um ding. Cumi cu umzia cu tone, tone, semitone a si ding ruangah hinah hin semitone a um ding. Ih himi F le G cu hinah sharp a um zo ruangah F le G cu tu ah semitone ah a cang maw? Hitin sharp hinah kan vun ret ih semitone ah a cang zo. Cule G le A kha kan run zoh ding ih thi tone, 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 ṭheh ah tone a ra ding a si. Cutikah hinah tone kan vun zoh sal ding. G le A kha tone a si cia ruangah zianghman kan tuah ṭul lo. Hitin a dik cih. A le B kha tone a si. Hinah ah tla A le B kan zoh ding ih tone a ṭul, ziangahtile tone, tone, semitone, tone, tone, maw, tone, tone, a lastnak bik tone kan ṭul lai. Cumi kha hinah ah, himi a lastnak bik tone ding kha kan vun ret ding ih, asinain himi hi tone a si lo, ziangahtile original ah B le C karlak ah lungkhat hman a um lo ih a peh aw. Curuangah himi hi tone a si theinak dingah cun C kha sharp ah kan vun ṭin a ṭul. Cutikah C key lungvar C par cia a hmailam ih lungdum kha, khami kha C sharp cu a si ding. Cumi a si ding ih a umzia cu, aw, cu ṭheh ah, aw, himi hi semitone ah a rung cang ding, cutin semitone. Cutikah a umzia cu tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Tu hi kan ngah cia a si. Hiti cia hin D major scale a rung kim ding. Ih a umzia cu hinah hi cun D major scale a si thei lo, ziangahtile tone, semitone ah a cang daih. Curuangah himi kha tone, tone, semitone, tone, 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 semitone cang dingin sharp te kan run bet. Cutikah D major scale hi staff note ih kan zoh tikah cun key signature cu Key signature cu sharp te pahnih hiti nganmi hi rung si. Curuangah two sharp a si le D key tinak. Cutikah contemporary music, jazz standard note pawl an ngan tikah ih himi D key, A key, C key tivek an ngan nawn lo. Ih an run ngan dan cu khatin sharp te kha pahnih an ret men. Cumi a si ahcun na tum dingmi note kha D key, khami hla kha D key tinak a si. Cumi cu a umdan a si ih, kha kha si tu, tusun ih kan zoh dingmi cu D major scale cu a fiang lo a um pang a si le in run sut sal uhla, comment ah khan rak ngan sal le uhla, Cule inbox ah tla in kuat thei, in run sut sal le uh. Cule himi hi cu scale dang, E scale, F scale, G scale, A scale, B scale pawl le sharp pawl kan run tuah tikah khan i nan kai ṭheh mai ding. Hmakhatten cu tampi hrangah theithiam a har deuh men thei, malte a hnok deuh hrih men thei i, asinain nuamten scale dang pawl kan run ti vivo ding i nan thei vivo mai ding ti kha run rel ta ka duh. Himi tone, tone, semitone, tone, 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 semitone, major scale i formula kha hngilh lo ten kan rak by heart hrih ding. Cucu tu sun hrang i ka run rel duh mi cu si hrih, tu hrangah, tu lawlaw se hrangah cun i ka lungawi, video in rak zohsaktu pawl, midang rualpi pawl hnenah in rak share sak maw timi kha voikhat ten ka lo remind sal duh. Ziangahtile ka tikcu caan pekmi kha thil dang ka tuah dingmi le thil dang poimawh pawl tan in ka rak pek tikah minung malte lawng in an hmu i an zoh a si le, ziang kan ti pei, a man hla tuk lo i minung tampi in ṭhathnemnak an rak ngah phah a si ahcun ka hrangah tuah tla a phur um i a nuam ve ngaingai. Cu ruangah i kei cu a nuam ka ti nasa i a hleice in mi tampi hmu menmen kha cu ka tumtahmi bik cu si lo i kei ka lung awinak bik ka ti men ding, ka hrang i diriam thlak bik cu a ṭul zettu, a zir duh zettu, in rak message tu pawl, mi hrekkhat lungawi thu tla in rak sim rerotu pawl, mi pali nga te ka ti men ding, khami pawl hrang i ṭhathnem a rak simi kha ka hrangah cun diriam um bik. Cu ruangah feedback tete kha nan ruah dan tete le nan hmuh dan tete kha in run sim ringring uhla i kan beo ringring ding ti kha ka run sim bet sal duh, ka lungawi. Ka tum ding i piano parah nuam tete in ka tum ding i, cumi ahcun run rel bet ka tum leh ding. Cu vial si hrih seh. Ok, sile D major scale ka rak tum ding. I kan dung i kan sim zo vek khan C kha a hawl awlnak bik kha si, himi a thei hrih lo tu hrangah ti khuina ah D, khuina ah C, khi pawl khui ziang tin a um ti kan thei lo le. Cu ruangah a hawl awl biknak kha cu kan dung i kan rel zo vek khan dum pahnih hmai ciah kha, himi dum pahnih hmai ciah hi C, hinah tla C, hi dum pahnih hmai ah C, dum pahnih hmai ah C maw? Khati khan hi pawl hi C an si. C i sangtu ciah a rang kha D a si. Curuangah tu ṭum i kan tum dingmi cu D i C, D i C in D tiang a si. D i major scale maw? Curuangah kan dung i C vek i a dum ziang hman kan dung mitu i a theory kan ngan zomi a dum vun rawi lo i khati a rang lawnglawng kan tum a si ahcun D minor ah a cang. Curuangah tuiṭum i kan duhmi cu D major scale a si. Curuangah mitu kha sharp tete kan vun bet. Curuangah khan kan hmuh zo vek khan kan tum dingmi pawl cu D a si ding i, cu ṭheh ah himi le D le E kha tone a si ruangah a lailak i dumte kha tone a si ruangah kan vun bet ding. Cule E le F kha tone kan duh lai ruangah khan F kha kan sharp ter ding, curuangah himi kan tum ding. Cu umzia cu D, E, F sharp ah a rung cang ding. Cule F sharp le G kha semitone ding a si. Maw, tone, tone, semitone. Curuangah himi kha cu a dik cia. G maw? Cule G le A kha tone ding a si ve ruangah a lai ah a dumte a dik cia, a dik cia. A le B khal tone ding a si ruangah a lai ah dum a um i, a dik cia, thleng a ṭul lo. Curuangah zianghman thleng a ṭul lo i B le C kha semitone a si i, B le C kha tone kan duh. A original ah semitone a si. Curuangah C kha kan vun sharp ter. Cutikah C sharp a si. Curuangah D major scale kan tum tikah C si nawn loin C sharp a si. Ti kha maw? Ti do timi kha C sharp a si thlang ding. Cutikah tone a si thlang, B le C kha C si nawn loin C sharp. Cutikah B le C sharp tone ah a cang. Cule C le D kha C sharp le D ah a rung cang. Cutikah himi kha semitone a si cih. Cutikah tone, tone, semitone, tone, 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 semitone a rung cang. Cutikah kan tum dingmi pawl cu kha kha si. Cun himi D major scale hrangah cun fingering kha a pangai kan hmang lai. One, two, three, one, two, three, four, five. Kha kha a si lai. I nan hmu fiang thei maw? Cun five, four, three, two, one, three, two, one. Kha kha a feh dan kha si. Kehlam in kan ti khal asile, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Khate kha practice ding a si mai. Cun practice dan ding kha nan duhduh in nanmah thiam dan tawk in practice thei a si ko i. Cule kehlam nan ti sal ding i. Cule nan duh le kut hnih in practice tlang a theih. Khati te khan nan run practice ding i, non rero a si mai, thiam zo ti a um thei lo. Himi hi cu professional pawl hman in an warm up nak ah practice rero ṭheumi a si. Curuangah scale hi cu practice tam a si mai. Kha kha D major scale a si. A fiang lomi um sile in sut sal uhla, kan tummi lung pawl kha ka kut zung khat in fiangter ding in ka run ti sal ding. D, E, F sharp, G, A, B, C sharp, D. Cumi pawl kha a si. Khuimi octave ah nan rak tum a si khalle, cumi pawl kha nan tum dingmi a si, D major scale hrangah maw? Cucu tusun hrangah cun siseh. Ok, a rak zoh rerotu le rak practice rerotu pawl cu kan ṭhangso rero ah ka ruat i, ka lungawi. C le D scale kan ṭheh zo i, E scale hmaizarh ah kan ti sal leh ding. I video in rak zohsak i ka lungawi i, cule tam thei bik in rak practice uh. Practice makes man perfect an ti kha. Curuangah practice lawng hi music thiam duh kan si ahcun a thupi. Kei hman ka practice nawn lo tu, himi lesson tete ka tuah lo bak hi cu ka practice lo, ziangahtile thil dang full time in zirmi ka neih ruangah ka practice thei nawn lo. I hiti reipi practice ka um lo ahcun tuhnu kum hnih kum thum ahcun ka tum thei nawn lo ding. Curuangah ka theih sunte le ka tum thei sunte midang hnen i hiti ka pek sawng hi a thupi zet ti ka ruahnak san khal a si. I ka lungawi, midang thei hrih lo tu hnenah in rak share sak awla, cule ka YouTube channel in subscribe si lo a si ahcun hinah a tlunah subscribe timi te ah khan in rak hmet sak sal aw. Thank you, ka lungawi nasa. Next video ah E major scale kan zir ding, kan tong aw sal ding. Sile, see you.